Song throk atum lamdon kachetok pen kevan kachingthur ason mate Peace and Development amen pen ke BJP atum rat aphan pamanghu nangnelo pusi Rupsing Teron pen kepangdak. Kedamtang Vosik niphai phor arni Phuloni constituency along pen MAC kilik along songve pen karjapdun abangphu Rupsing Teron along pherangke atum kahumri dam. Alangli pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council akilik along songve pen kethurdun nangkok ma pu alamthe nangkepachinidun ateng ke BJP sorkar atum kachongthui kachobai asong ning kedokde ajoksi ning kepung pen arjapdun nangkoklo. Lapen Congress atum MAC chepatedunji abangphu aphan kangvai kechokche ajok Rupsing Teron aphan pathurdun ronglo. Lapen dak Phuloni along ke BJP atum achethe nangkevangdunji angkraksi avelo. Athe 3000 avote pen paremponji pusi nangpachinidun. Pet songve pen neli kethur nangkok alamthe lahenlo. Je Congress ai asong atum sitame alanglitum candidate kangvai lapu le. Candidate kangvai laso aning kachethethe, aning kangsamse. Kangvai nangji aphan ingvaivedet, Dorsing Singnar aphan ingvai rong ajoine ke-ongdung Congress ai mate Phuloni constituency mondol committee aset pen amatsi atum arpu chethanlaplo. Arpu chethanlap pen non songve alongsi chepa-okdunlo. Songve along chepa-okdet pen non nelitum klemdam rapetlo. Lapen anparta BJP asong, BJP asong atum sitame kangbura kiling ticket kelong ajoine pen penang an amonit atum BJP klembangphupi atum aning kangsamse, aning kachethethe pen ajok 40% ahisap ason ke BJP klembangphupi atum tame songve along nangchepa-okdun pen itum non klemdam rapetlo. Lapen BJP atum pi apotsi song throk atum aphan elong bakta adim piponpedet ma lake BJP atum keklem kechokche ason an nangkekhangdun dokok na lapen song throk atum ta CEM anghoi nanghangdundet na pu ajoksi nangpihaihedetlo puta pachinipon. Throk pen, song throk pen seat throk nelitum ticket kehangdun do. Ta song throk pen bak throk ticket kehang, nelitum aphan inut nat aphan tame ticket nangpiponpedet. Lata isi angtheklo, lasi ningduklo, lasi BJP asong thekmuchot rimuchot atum aphan nangke ticket pipe, ticket pilo pulote mo latum klemthap rena, pu alam klemthap rena mate la mo CEM arpu tame nangdemandunpo, mo chohai rena pu alamthe latum BJP asong atum kamatha do. Lasi non jasemet pet, non langdamlo pulote Karbi Anglong 26 a-seat angbong pen ke-ongdung a-seat along an abangke akilu a-candidate atum aphansi ticket kipi. Lapen Aam Aadmi Party mate AAP atum dak nangkehaidundetji puke matha nangne. Athe Rupsing Teron alongsi ongdung avote kona aso atum ta vanglaplo puta pachinipon. Lasi Phuloni along ke songve pensi haiponpo lapen rat akesung pen pajokponpo puta pachinipon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Langhin pen Sartangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.